Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagir torfóttu Bangladecór hókumotor babote elannama ekkán nelaiyé. Elannama híyanor mazé Bangladecór kessú BGB ye Ruáingar hátiyar doriyar dhái ARSA, ARSO re modot gorédde iínoré bon goríbolla bóliyoré aros goijjé. Mog bagir torfóttun elan goijjé dé héçe Ruáingar hátiyar doriyar dháire kessú Bangladecór BGB ye hás hátiyar ókkol modot gorér, yárbaade loráir mazé duk fade, eksiden óde hítararé Bangladecór mazé loizaiyóre dabai gorér, én hoiyóre elan goijjé. Mamela yíanor zoriya Mog bagi adde Bangladecór hókumotor dormiyanor mazé sámnettún dhoóñr fosad ói fare dé hétolla bóliyoré Ruáingar hátiyar doriyar dháire Bangladecór kessú BGB ye modot gorédde híinoré bon goríbolla bóliyoré Mog bagir torfóttun elan goríyoré Bangladecór hókumotoré aros goijjé.